what's doing here, you seamer? Gera ekkert ofan að segna það. Allt þarf maður að gera sjálfur. Nesti. Vega nesti fyrir ungu. Hefur heyrt það, Guðlu og Eistinsdóttir, að konur verður farin að taka henni hendi á heimilunum út hérnum stóra heimi? Kanntu annan? Já, hennan. Má ekki kyssa okkur bless? Bara að passa að hýta stíð á vökkvanum. Já. 37 gráður. 37 gráður? Aha, annars hefar degi sig ekki. Nú. Ég hef vissum að það er skýtfalla hjá mig. Átti ekki til eitthvað einfaldra bóliti. Þetta er svo einfalt, maður. Ha. Svo einfalt? Já, ekki það að gerdeg er mjög viðkvæmt í umgengni. Já. En passa bara. Opna ekki gluggana. Ha? Tala ekki mjög hátt. Það getur það fallið. Fyrirgeðu. Fáðu meir reyndi minn? Nei, Guð, ég verð að passa mér. Sjóðu þetta hérna. Sjóðu þetta hérna. Ég alveg rusli út af þessu. Uss út ekkert og feitur. Ekki á feitur? Nei, nei, það er miklu betur að vera svolítið búttaður. Maður feitnar svo svakalega á pillunni. Ég má náttúrulega ekki vera að bara þetta. Ég er svo stíf með meðrunarkur núna. Æ, ég fæði nú samt eina. Nú sefur hann. Enda vakir hann allan nætur. Ég er að vera brjólaður á þessu. Veistu það? Já. Að þegar að Bjarki var pínulítill. Já. Þá vissi ég hreinlega ekki af honum. Var það ekki? Hann vaknaði bara til þess að borða. Já. En þegar að Björk fættist, þá byrjaði nú líka fjörið. Fjörið? En það sem að bjargaði mér var að Erla tók svo mikið nátt í þessu menni. Jæja. Var það, já. Hæ, strákar! Jólasveinninn er kominn. Sannig. Já. Það var það að byrja að lána mér smá kaffi þar. Nú, já. En ég sé það er kaff á könninni svo ég fekk það bara. Bollur, vá! Ha, nei, sko. Alveg jafn vel lukkaður höfum ég síðast þegar ég bakaði 1942. 1942? Já, haustin. Haustin? Guð! Það minnir á. Hva? Ég gleymd að taka þær úr trómum. Hvað segir þú það? Hvernig hefur Lillý verið að mikið frekur og feitur eins og pappinn? Strákar, ég get svarað ég gjörsamlega örm. Ég var bóstarlega að taka allt í gegn hjá mér. Trúið mér? Ég er að spegur því að taka bóstarlega allt í gegn hjá mér. Einhvern tíma. Já. Ég var bara. Dóri minn, fáðuðu meiri bollu. Meiri bollu. Já. Elskan mín. Heldur ég ætla að vera með einhverja gægi með.
Þetta er með spennandi henni skólinni, ha? Ég er bara að útbúa smá trifflja fyrir kvöld. Já, já, já. Þú ert alltaf með þessu björnilega rétti. Delicious! Er það? Vitið þið það, strákar, að ég hef bara svo gaman af þessu? Þetta sagði pabbi alltaf þegar við vorum bara saman tveir í eldhúsinu að það væri mín sér. Já. Þú verður endilega að gefa mér einhverja djúsi uppskrifta fiskibólum í dós. Delicious! Já, Dóri minn, það má gera svo óskaplega margt skemmtilegt með fisk. Já. Ég var til dæmis með ísuflakum daginn. Já. Ég hafði boðið Sigga bróður í mat. Já. Með alla krakkana, Dóri minn. Með alla krakkana. Já. Nei, það var kvöldið sem að pabbi kom hjá. Já, já, og mamma líka. Já, já. Já. Erla var á Oddfell á fundi, hún hafði komið svo lítið seint. Já, já, það gerði þú. Ég tók ísuflækið og útbjó kræklingasós. Ó, Guð, það er mér um þeirra dunlátti annar og ég var með buff-tartar. Buff-tartar? Já. Buff-tartar, já, það er svo óskaplega gott. Borið fram með hráu ekki í laukring. Já, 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 já. Ég barða fram stikk báðum meginn í brauði, sko. Oft kallað hamburgar. Þetta annars held ég strá hvað mín að skórætt sé nú eiginlega meira mín delda. Jésús! Hvað? Er farið að rigna, þá er ég að fara að taka eins vatinn. Góði Dóri, látt ekki svona. Það er búið að rigna á vatinn hjá þér í heila viku. Lest okkar! Dóri! Ætlar ekki að taka kaffi? Hvað voðalega lá honum á að taka eins vatinn? Hann hefur nú verið í miðri víti og myndið að ég þekki hann rétt. Nú, fyrir gefðu þetta minn. Hann er nú alveg ótrúlegur. Takk óða við að hitta Dóra, er það að þá finnst mér ég vera fullkominn. Ég er alltaf svo hræddur að mann kafni í sænginni. Veistu það þegar Bjarki var lítill? Já. Þá var ég alltaf ægilega stressaður. Já, var það, já. Já, en þegar Björk fæddist, já, þá sagði Erla bara við mig, já, hættu þessum endalausu áhyggjum eða þú fer bara yfir á taugum. Ég sagði það. Já, veistu, ég held að ég sé orðinn voðalega slæmur á taugum. Já, heldurðu það, já. Það var í morgun til dæmis. Þá var bara brotnaði alveg saman og fékk þetta svakalega föðusíkiskast. Já, bara út af engu. Aftur, kamerar, ég hef ekki fengið það bara síkast þig. Ég skil bara ekki fyrir hún fólk fyrir að halda mig út í alvöru. Þetta er miklu minna heima og kemur setna heima á kvöldinu. Já, þetta var náttúrulega allt annað hjá mér. Já, já. Já, ég erlu datt ekki í huga. Vinna eftir vinnu eða helga. Nei. Meðan krakkarnir voru svona lítið. Nei, var það ekki? Nei, hún hreinlega rak mig út einu sinni vikur. Rak hún mig? Já, já, ég líkamsrækt og... Já. Og sund og hlaupa. Já, já. Já, en hún Erla, hún er náttúrulega alveg sérstök. Já, já, hún er sérstök. Ég þarf endilega að drífa mig í ljós. Þegar Lilli verður svolítið stæli. Almáttur. Ætli hann hafi fengið í magann þá appelsínunni sem ég gaf honum í morgun. Veistu það? Að ég var svo heppin með það að mín þau fengu aldrei í magann og ekki í eyrun heldur. En það sagði Erla þegar hún var á fæðingardeildinni að ljósfaðirinn sem að tók á móti Björk hefði... Indi! Indriði! Þú gleymdir uppskriftinni!